September 2025, amun Geljang Resort. Minister Reverend Thangsei Haokip, Pastor KBC Centre Church, B Vengnom. Conductor keima kahitan, lai insung miten deilhenna Bible chang khat kahin tahdoh chu hin simdoh ing katin. Psalm number 121, chang 1 le chang 2, chang 1na. Kadei in hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahije. Pathen in athutheng simdoh nau phatthei eiboh piu hen lang. Order of the program chu, kipatna la, houbung la number 28, chi, program leaflet anung langa chu kitat ahin, chuchu kipatna a ina sah khom diu hintin, chuteng le, la sah chai chai le kipatna taona, program a chun Reverend Demneh Doungel akitin, ama hi lampi a um ahi jeh chun, kipatna taona hi, Reverend Thangbang Haokip. Aman in manpi diu hintin, kipatna taona hi neokhat, slide change hung um chu chuchu hintin. Chujou teng le maicham semna, Nu Ningkim Haokip, lemna thusei, Evangelist Hemlun Haokip, insung mipa ahin, vahchoi la, nungah Joujam, kon ingai diu hintin, chujou teng le kin thempu phat, to be followed by cake cutting, birthday cake cutting chu phat in ingai diu. Chujou teng le vahchoi la khat um kit intin, abana chu houlimna phat, tunia birthday, Chochoi, anu a kona, chujou teng le phat ong chomcha hung kihong ding ahin, phat, minute 2, minute 3 mang nom i um uva ahile, ilunga ina kigun diu hintin, phat ong kichai le special number, Nu Hoineo Caroline ama a kon ingai diu hintin, kipa thuseina Doctor Houneo Haokip, tuni birthday, imanpi nu ama dinga palin ahin, chuteng le kikhenna le ankong sokhomna taona chu Reverend Demneh Doungel aman ineipi diu hintin, tun ana kipan pai ngal u hitin, kipatna la, houbung la number 28 chu, iboncha dinga ina sah khom diu hintin. Kipatna taona Reverend Thangbang Haokip ama in la sah chai chai le taona ina lamkai diu hinte. Nang ngailutna lung neipiuvin. Nei thahsem un tha neipiuvin. Gamthim kajot laiseuvin. Thangvah toh thun kachoi anui. Na thupha neipeh jal un. Na mi huhhingna ga pang hen. Leiya kahin laiseuvin. Tahsan um tahtah neisouvin. Hiu vinge tahsan jing lang. Chuti chun van thu hung lhun a. Keiho cheng eikou teng le. Vantil eipui tou ding hung chu. Sot kim lou van gam a. Microphone. Ahile, phat patna dingin Pathen henga abonchauvin ilung u gel u hitin, keima agingin hung pang kate, taute. Ka Pau, hingjing ka Pathen, gal le tol kanei jiuvin, ka sopi, ka u, ka nao, ka nam sung uva mi tampi hin thina natoh in, ka chenna mun u Manipur capital Imphal, ka in ka lou ho jouse suhsetpi, chule hallhahpi ahi toh kilhonna keiho phabep cheng jong kichat tijatna ka jamnauva kona nangin neilungset uva, thina thei dinmun ho jousea kona neichom kha uva, adeh dia tunia ka naote ni in chanu anei masat pen lhon Kimchoihoi kum 1 lhinna penna nikho namusah thei a, hia toh kilhonna chu phat le hun ho neipeh uva, mun le jang kitup tah jong neipeh uva, hiche muna hi apenna nikho nangma loupina dinga bolthei a kin ho kanei tah jal uvin kakipah uvin namin kathangvah in ahi. Vo lungset Pathen, nangin twisih a kigot a kipatsa phatthei naboh a, anu oi sunga kona jong damna napeh a, ahung penlhah a tuni kum 1 lhinna ahin. Hiche kin kabol ding ho jouseu chunga hin nangma lhagaovin athah beh in eilhahkhompi uvin lang, mihem keiho kichoisangna le kiletsahna hilouva, nangma letchotna le loupina kapeh uva, hiche kachanu hi ahin lai kumkho sunga damtheina kipana ahijoh a nangman hin chingjo ding tia tunia kaphat teu ho, kasei dingu, kasah dingu henlang, ijakai kabol ding ho jouseu, chule keiho jouseu nakhut thenga hin lhangdoh in, ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Lungmon umtah taona eimanpiu Reverend Thangmang Haokip ama chunga kipa thu isei uvin. Tuin maicham semna Nu Ningkim Haokip, Chochoi a dinga api aman maicham hin luidoh intin, chujou tengle lemna thusei Evangelist Hemlun Haokip, Chochoi apu in aphat hin kilah pai le kipa um inte. Masapen in hitobang phat pha eipeuva, phat masan Pathen kathangvah in, tunia hung ho jouse, chibai kabol u ahin, nabonchauvin salam kabol uve. Tuni keima, keiho insung dinga hi tunu amasapen ahin, hiche hi. Hichun tuni ama birthday na hina in keiman maicham kahin sem nom in, keima phat chu hichan chu tante, kakipah e. Amasapen pen in, gal le tol um henlang, hahsatna boina, thunoh bou tam, ahiloule gol le dai tampi um henlang, ipi boina tamtah um jongle, Pathen lungsetna, Pathen in itaonau asanna program te ho, by faith na kigong, thunoh bou tam hihenlang, gol le dai henlang, thina manthahna henlang, adang dang ipi tampi ho lah a Pathen in itaona teu moltah asanna, tuni anikho anidan aphat cha a chelai mun igon theinau mun eilhut thei u Pa Pathen thangvahna ipe masapen un. Chule tuhin lampi hi traffic jam jeh in, jouse anop bangin machal thei pon. Hitichun ol ol in iche iche uvin ahile phat u hi neokhat chu geisang tah in ijong lah khoh pon. Tunia hung lhung ho jouse, insung miten salam chibai kabol ho hihen lang, hung vai kei jeh ma chibai kabol lou ho hijongle, nabonchauvin tuhin kalennau salam chibai kahin pe uvin ahi. Tu chunga hi insunga dinga tunu masapen, Kimchoihoi kum khat lhinna chanpa Pathen in eipeh uva, achan, hitobang pen chanpha nikho damsel a imu thei jal un thilgon ho hi akinei in, Pathen thangvahna maicham. Ahinlah, loi le gol, min phah thei, tohkhom mi tampi um jongle, selected tah a chu hung kibol ahin, jinglang thailang len ibol a nikho lom ti jong chu um dimset ding. Ahi jongle, Pakai mina thoh mai ding ahin. Tunia kikou ho cheng cheng jong hi ahung lou lai jong um nalai in, hung u, hung uvin tin. Hitichun nabonchauva chunga phatcha a hung hon kakipah in. Chule, chate ni, Lelen, Chongboi, neokhat a thusim ho hi tamtah a kasei nom pon, khat khat soi kasei. Chumasang chun Pakai phatna hi sam le hen kanom e. Pakai pha behseh in, jani lang umchan ivet na le, tunia hitobanga noptah a ikimu uva gol le dai jong aphat ding, ahoi ding hi kigingsa lou hi. Hichun Pakai idiuvin apha behseh jengin, keiho ding didi in apha e. Hia chu Sam 121 hi insunga kin kanei phat phat u le, hiche hi keihon program a banner a tah chu kana koi jiu hin, chong chu hin simdoh ngal ing kating. Kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin keima thinglhang lam kaven, van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi ahung ahije. Eipanpi a Pathen ahije chu Pathen a thangvahna kipana, Pakai phatna seiu tin, ibon ken Pakai phai kati non phat jousen tin lang. Pakai aphai. Pakai aphai. Phat jousen. Phat jousen. Pathen thangvah in umhen. Pakai phatna jal a ichan imu hin, gal le tol in nang kihung doh in, 2023 May tarik 3 a ibul a pat chun, in le lou a kium thei tapon. Tichun, tarik 8 nin ilang hung kilhung in. Chulang kilhun na pat na chu, ahim him a 2023 kum a hi, Chongboi le Lenboi hi, Pakai mina houdan thenga jinei kin hi kakihouna hi kum ni kum thum ana hitan. Hiche kum a hi suhbulhit teitei dinga taona ana kinei hin. In le lou kidalha a, galjam hinkho kim banga chu Pakai koma kitao a, kisubulhit ding chu Pathen phatna ahi. Chule amani hi, Sapten True Love Waits ati khat hi aman hom dan in kamu in. Akichen hon hi kum 13 hing seh ahi. Tulai a dinga chu, record ahitai ti jong kaphongdoh nom in. Hichun Pathen in chan gei ma hipu amani jong. Tichun aphat vaigei tah jongle kum 13 akingai hon alhin kum 13 alhin kum a hi hitobang kin hi hung kinei a, ningkum a chu, Chochoi hi tuni nikho September 15 a hi, Pathen in eipeh u hin tuni hi ama kum khat alhin na chu, kipana maicham ahin, nabonchauva chunga kipa thu avel in kasin, kan lem uve, keima phat chu chan chu tan, kakipah e. Abana vahchoi la nungah Jokim a kon in na ngailhah diu hinte. Vahchoi dingin Ebenezer Pathen tina kahin sah ding. Ebenezer, tuchan neipui, ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Lamsoh lamtou aneitu in neikai jinge. Hulse tangse lah a eiven nangma nahi. Thina thilmun tamtah lah a eivenpi na, o ka Pakai. Neipui hoina akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui, ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Keima hatna kalhun jou ding ima umlou. Kei phat vanga kachan jou ding ima umlou. Ipi kahim, o ka Pathen, ka insung mi ima hilou. Hichan chana neipui hui hi aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui, ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Ebenezer, tuchan neipui, ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan ka ngaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Nungah Joujam a kona vahchoi la ngaitah Ebenezer, hichan kalhun theina Pathen nangma nahi ti chu ina ngaitauvin, ama chunga kipa thu isei uvin tun, tuni birthday iman nauva kin poimo pen, kin thempu phat, tunia kin hin la ding Reverend Thangsei Haokip, Pastor pu ama phat kahin pe in, chujou tengle birthday cake cutting hiding ahin, chua dinga jong chu aboipi ding ho ana kigong dingin kahin hetsah e. Kipa umin, Pathen damna eipeh nau chun tuni Pa Pathen thangvah in umhen lang. Tuni tabang chapa Lijen hin chanu Tochong in hin tabang a chanu Laiga Pathen in gouchin dia apeh, kum khat lenna birthday, ama dinga birthday masapen iman thei nau chunga, Lijen Pa Pathen kathangvah kit e. Tuni birthday man hi no, hi ti um te poi kei kaphachom e. Iem tile Geljang Resort kahung pha e. Chaga seinom hile tuni thumasa langa gasei dingin. Lijen teni kho hin man hon hi nai le. Jon te pun seitan. Hile kaloinu hile kum khat lhinglou a kingai a kicheng kihon in. Tuchan gei hin amin nai. Lijen teni vang hi ateh lam le hi ti dam kei pon. Kichen ti long vang chu le. kidei soh ni chu akhatna hi. Anina kichen hon jong hi lamdang tah a kichen hina thusim chu sei da tang kati. Aban in nao hung pen jong chu midang nao pen toh kibang pon. Kimal lou a nao nei kit u hi. Chuchu khat hi na ban e, tuni birthday jong hi. Pathen phasa, Hoilun le U Kimmin tu hi, chapa lia kona, birthday hi tam nan so kiang le inchen ni nam te, ato mana kalungkim na pen khat hi. Hao neo hi nei hen lang, Mangchan hi nei hen lang, Minlal hi nei hen lang, khat in alhom pen pen, alhom pen in nga nga tabang hin nei hen lang, ti tabang hin tuni, man tabang mang mang jel hen. Inchen ni nan ti chu kato mana, kidang kasa khai, nen jong le. Ke minu mi bo koma kasei, nachate hi amasapen nalungset chu, achaina chen gei nalungset dingin hopto chan in lang. Koi hin kati hin tuni len ten in. Tuna la, chanu hon, Chochoi lungset hon banga hi, naote hon lungset ding nam ti. Gel gun set a kati hi pon. Yo na ka pha chat ding hon ti. Pon kipa nei ana chu in ti go ni thupi tah a hi bol jiu va chu. Hi bol jong thei ni ding a Pathen phatthei naboh uvin tin. Naochang Pathen phatthei boh hen lang, tuna kalsuan hon jong. Hitabang a, hi kipapi nau. Pathen in, hi taona jong Pathen in sang hen lang. Hichu thu makai a kan sei hen lang. Bible chang mun in sim nge ting, akhatna. Psalm number 90 na chang 12 hi, hi nai le. Hijeh chun chihna lungthim kaboh uva, kahinkho nijat kasim theina diu neihil un ati. Tunia, Chochoi a dinga chu, kum 1 lhinna. Pathen phasa, kum 2 lhinna jong Pathen amu theina dingin. Asin, asisa, anu le apa jong Pathen phatthei boh hen lang, naocha jong kum 2 lhin teng le, birthday thupi tah in mangpeh ti, hichu khat nan kan sei nom e. Anina in, Job lekhabu i vet nai le, Job in achate pi nikho se le, birthday amanpeh in, chachun chanu te jong akou e ti le. I vet nai le, Job in achate birthday amanpeh in. Ipi ham itile Pathen agou ahi dan chu, ageldoh in. Khonunga atahsan patepna dinga, hitabang Satan in ahinkho alah chai jeng jong chun aman, asagoh keu a hung peng ken, sagoh keu a kile ding kei tile, Pathen a atahsan a chu ngapden in le, khonung in, chate avel in, ti mai le, amaho momo chu lou mai thei. Hijongle, cha hin pe kit in, chong chu Pathen thangvahna, chule Pathen loupina gasei doh hen lang. Tunin, Lilin hin, Chochong hin, tuna naocha kum 1 alhinna, hitia vah thei kiti hi, koi jouse, um jou lou hin. Tunin Pathen in phatthei boh e ti hi, Pathen loupina vel a kan sei doh hin. Chun chuna, tuni birthday iman nauva, nidang a kimu khalou, khe khalou, na gel doh uvem. Katou muna kavet le le langa, kitah ho kasim ahile, naochan kum 1 alhinna abol thei jouse, ahi thei nei jouse na. Asundoh soh kei, sappao helou se vang chun, namo ve te tan, sappao sundong ve leu chun, namo ten hita kon bol doh ding na. Kikoi gel lai le lung na. Pachat um ta. Anu, Chongboi na bol ham, anu le na bol ham, ani te na bolpi ham, apa te na bolpi ham ke. Ichi bol doh lungthim vang khu. Da tol te insung a hina thupi da le te la se nom e. Kipah umin, chi naocha kum 1 hing nalai khat. Hitabang ama bol theina ho. Mi bang kum 1 a kihel, kum 2 lhinna jong kihe doh thei lou lai nalai in, tuna chi naocha abol theina ho, Pathen phatthei bohna asim theina lai hin umlou. Pathen ithangvah kit e. Tolan in Pathen ahina bang tah in hin khansah hen lang. Ahina bang tah in hin chihsah hen lang. Asin, avesuiya, ngainse nu le pa hin, api apu hin, anu len, apa len hen lang, chule paneo te ho jouse jong le. Inchen khat hinna, tunia, Cheuhemlun le Ningkim a dinga, tumasapen, Pathen phatthei bohna, kum 1 lhinna, imu theinau chunga, avel in Pathen thangvah hin phongdoh uvin, tolan in, thil dang ma sei talouvin, naocha kum thim thei lou ding jin, sin sin tan tin. Keiman kum 1 lhinna, Pathen thangvahna le, mabana, kum 2 lhin seng gei Pathen mapui theina dingin, keiman taona nei inge, hiti chun sin tao, ken taona nei inge. O loupina dimset in Pathen, kakipah uve Pakai, tunia. Chapa Lelen hin, chun Solchong hin. Nangman gouchinna neipeh, hiche Kimchoihoi. Nangma phattheibohna a Pakai. Twisea kona hung kihil a. Hitia Pakai mihem mel a hung penna. Kum khat alhinna, tunia nangma thangvah theina lai muna. Sopi u le nao, ngailut cheng. Ahin koukhom ho Pakai. Lampi hahsa lang. Hijongle, thulha la boi jongle, program ho, tong nei musah nau chunga vele nam lou pe thangvah u ahi. Tola nin chinau cha hi Pakai. Asin dan ning an se nu le pa. Mi min ro la Pakai, sila chen ne le cha hen lang. Chule avet sin ho jouse Pakai. Mihem bol ding alum jouse bol ding thei nin. Anu le pa phattheiboh ding na pen ding a chang ka tao nahi. Chule mihem in ka bol thei lou. Ka khan thei na ding hin, a chih thei na ding hin, a dam thei na ding hin. Pakai, nangma khut a um jin tunin, na vangbohna ka ngaichan hiche naocha Kimchoihoi dingin, ka velin kahung tao ahi. Ijakai bol thei nangma nei in, hiti chun nangma lhagao thengin, phatthei naboh a, hiche naocha. Tunia kum khat lhinna kamu bang uva, kum ni lhin teng le nangma thangvahna kanei thei ding deisahna. Pakai, pi na maicham sim, maicham nangma kin namte bang sanga phattheiboh. Hitia chu Pakai, nangma loupi khomna nei thei dingin tia. Na lungsetna vangbohna ho thangvahna hin pen. Ijakai na thu thu ding ahi, na hi thangvah puma Pakai Jesu Christa mina kahung tao uve. Amen. Kale hichan chu keima phat tante. Kipa umin, Pathen thua chomcha tilkhouna le taona manpehna, kin thempu a konin ina nei tauvin. Tun cake cutting phat chu ana nei utin. Chapang neo ho, masanga nahung thei u ahi e. Adei, Emi-chan, Vavang, adang dang, nungah gollhang, Hana jong hung o. Chapang nei jouse malanga nan sol thei u ahi e. Nga nga na. Mang birthday cake ate. Don't put that. Can. Come, come. Cake cutting a, amala nung pidin Pastor Pu Kimthempu chute, Chochoi api le apu jong hung le amai langa. Chongboi nu, henu nang jong hung. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Joy. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life to you, Joy. Happy long life to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, Joy. May the good Lord bless you. Kam, pha nam. Ha? Pha nam. Nute dinga hetsah chu le, cake cutting kichai toh kilhonin, chapang ho kichen nom a jongle, chulai a play zone hi book kibol ahin, nomtah a chapang ho kichensah thei u ahi. Alen dom a kichen thei ho chu na, nom a na kichen thei u ahi e. Lang beto, lang beto, lang beto. Lang beto, lang beto. Hichan chu hitan tin, tun special number Golhang Jampu a kona ina ngailhah diu hinte. Golhang Jampu chu mun chom a chomkhat ana pot uva hintin, ama umlou ahile Nu Hoineu Caroline ama in special number khat chu present hin bol le kipa um inte. Houlimna phat, Chochoi anu a kon hintin, chujou tengle phat ong chomcha hung kihong ding ahi. चंदा है तू, मेरा सूरज है तू, ओ Birthday la ngaitah khat ina ngailha tauvin tun, Nu Chongboi SB ama phat pe utin. Chujou teng le phat ong kei hung ding kit talouvin, phat chomcha cha mang numom le phat chomkhat phat ong kan than ding ahi. Phat pha phat hoi ipiu amasapen Pa Pathen kathangvah in. Tuni program ding, kiman ding, nao kum khat lhin ding ti birthday hi, gel phah louvin ahung mo lhun jingin. Abul a pat hin, api le pu te hin ahilou le, adih dih apa hin, hoitah iman diu, maicham hoitah isem diu atiuvin. Ahivanga quarter lam khu kagel teng le hithei kit lou, khatvei le tarpaulin khai ding katiu, khatvei le, hoilai lai khu khai ding katiuvin. Alasa chu hile, keiho quarter chung teni khu ong in tin le, ania khu hon ding, cha khu man ding katiu le, mi hung cheng kit. Chuphat a hi apa in chilang hi bol taute, chapang ho jong kichepna nop ding ahi, ati un tin le. Kei chu, bui toh ahi kit le, kachep kit toh ahi le, kaga calculate kit le. Ahia chu, apa in, athil jouse hi apa got ahin. Pastor pan chulai thil kijih ho ti jong hi abona apa bol hin, ken khatcha kabol lou. Hiche decoration jong hi apan kihol doh a, decor jong aman aga kihol doh. Amasa, kui kui atiu ham, decoration jouse aga chot. Chu jong hi aman a finalize. Alim, ai kha, ti ham. Inspiration jong aman akihol doh ahin na. Aman abolsah in kei bol khatcha umlou. Khatvei vei le, akisei phat le, naja da ham. Nasei jong nasei nom he. Ibol da diu tam, ati. Iman da diu tam, atin. Kei chu, mo buia kakibuisah jingin. Chu chu hin, ahia. Choineo apa hin, alungset in, kei sangin jong, ai khat in, gasei dinga neo pen a, midang chu anu in angaitu hin, a diaper kichai ding, ai khat ding, apa chu avet jing tin, diaper hi tua hi ka order lou le, hung lhung man lou ding ahi, ti hi apa bol hin, thil jouse hi apa na bolpi bou e. Van jong hi, apa toh ani kithu jin tin ani in an chohpi ji, an thot ji hin. Kei vang chu pajama in um jing jong le khoh kasah lou hoi hin. Apa toh ani in agot jing hin. Chuti chun apa chunga jong kipa thu kasei in. Ani na a, office kakai phat le hin. Abon bon a hi, api apu toh, a u Chiching in avet jing ahin na. Ei khat, a u Chiching toh, han api le apu in hita hi abon a vetkol jing hin. Ka office kakai phat jong le, ei kap lou hin bye bye ei bol jiu hin na, abon uva, api le apu ten abon a ana chin jiu hin. Api le apu ho toh, a u Chiching ho toh, adang dang ho, on kat phat le apa Lin toh, apa Mangcha, amaho chunga jong kipa thu kasei in. Ajo le, langkhat a keinu le kanu Lin jong. Ama teni amu popo le, eu, akiti jiu hin. Aham thei lou din ta chu kikou jiu hin ta, api le apu te ho, a u Chiching ho, apa Lin, apa Neo te ho jong kipa thu kasei in. Athumna a, ani kasei banga chun ani in avan ding jong. Kei umchan hi ahet hin na. Akeng in koi jong le khoh asa ponte ti ahet jeh hi ani hin van an thot jui jui hin. Sunday a frock kasah jouse khu ani in an chohpi he kiti le kijou lou ding hin. Abon a ani in an thot ahin. Tunia cake, ani ho hiche birthday cake, a main cake hita ta, cake, cut piece cake ho hita ta, cupcake ho ta. Abon a ani in bake kha bol hin, ani in asem ahin na. Ani toh agang ho chunga, achu um be in jong kipa thu kasei nom in. Ani le agang te hi Motbung a um ahin. Tu Wednesday. Last week jo ahin na. Last week Wednesday a chu Motbung a pat a hung u hin. Ahung lhun, achanu birthday jong chu Saturday ni tarik 12 chu ahin. Friday ni chu ahin. Akhu chunga thupi tah mang dinga kigung ahiuvin. Ahia chu Choineo birthday lap ding ti kit le agei pen a Friday a hung ding. Ata hi lungbui u. As khu chilanga la kigung ta ti um tin. Ahia, chilanga kimang tante ti uva chu Friday a hung kihung le ipi cake na na order u le. Hiche amaho birthday hi neocha khat eiman jong le khoh poi e, ati chu, achate birthday, achanu birthday chu. Ahita, ani in Wednesday a hung a, achanu birthday jong kaman khom uva. Ahivang kache man kit lou nalai, jan khovah a, ka staff ho toh, office a ka um nalai u, ka man kit lou. A birthday cake jong jania chu a piece neocha khat, Valentine hepu Prime Minister Modi che jou a jania Sunday a, hiche piece neocha khat eini khenpi u chu ka neh nalai ahi. Hiche chun, achanu, achapa, Agun hin, "Pipi Chong, yesterday was Emmy's birthday, you didn't come," atin ten. Cake ka neh le ta chu eisei in ten. "Happy Chong, you didn't come for Emmy's birthday," tin hiti in, ani ten eilungset uvin. Ani in hiche abona ani in eibolpeh hin. Songkhol a, kei teni songkhol a jong hi ani in eibolpeh hin. Songkhol birthday ding chu themkhat chu kigong thou na. Asongkhol chu ka ahpiu le, kei kisen in ka deilou phet a chu ani chun adei mo val in tin le. Chinlang khu chulai a, aloinu designer khat um in. Che Daina kom chinlang ka kikhuisah hon o ta eisol hon a ka che uva ka kikhuisah hon in. Chi jong chu ani in aman ana pe man kit nalai ka boi kah a chu. Chijeh a chu, ka kipah in. Ajeh le, ani chunga ka kipah kit, ani toh, anu Lin chunga ka kipah kit na hi. Tu jing, jania pat a chu, jingkah le parlour ka book peh hon e, na che ding ahi. Atin ten. Kisem jong kisem dom dom ji tang, ei tiu hin na koi koi. Ka che a ka kisem le ka hung potdoh le, apa in ani toh ihung lah hin, eimu a pat ipi na bol a ta nui kit a, inuisat kit nalai u, na hoimo val behseh e ti kit na. Chumin, abona hi ka seinom chu le, ani, apa, anu Lin, apa Lin, api apu te got ahin, kei got imacha um pon. Chulai ka hung dindoh nau hi, Pathen in phatthei eiboh uvin. Ka pi, api te, apu te ho, ani te ho, abona, amaho in eikhohsah jeh un. Pathen in phatthei eiboh jeh un, kipa thu ka sei in. Ajeh le, last jong hilou, aban ban hung um nalai ding hin. Ka staff ho chunga jong kipa thu ka sei uvin. Tu chung, boina chu midang hile phun a phun diu hin, koimacha phun lou hin. Kei jong chu imacha sei lou. Kin le dong, ka office a ka natoh ho jong chu, gei lheh jong le pung 8 pung 9 kichai tah tah ka tiu le jingkah pung 6 a ka kichai u hin. Chi jong chu nikhat bou hilou, ni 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 thum lang jingkah pung 6 a ka kichai jui u hin. Achu chu jingkah le pung 8 le ka del kit jui jui u. Ahivang koimacha phun lou a um ahin. Amaho chunga jong kipa thu ka sei in, ajeh le insung mi, tunia hung ho jouse insung mi ngen, loi le pai ngaitah ngen insung mi ngen ahin. Na hung lhah jeh uvin na kom chung chet uva kipa thu ka sei in. Choihoi birthday dinga Pathen in damna eipeh uva, weather ho jong, ilunggim lai tah uva, weather ho jong hoitah a, mang thei dinga noptah, weather noptah eipeh jeh un kipa thu ka sei uvin. Choineo hi, tuni hi cupcake, ama hi neh thei ka nehsah lou hin. Jani khat vei nia pat a neh thei aneh doh le, tuni jong cupcake khat aneh chai in, akipa dan hi, kipa dan hi, amasa chu, changmai, cucumber, apple toh, banana toh, carrot chi khel hi imacha ka nehsah lou le, neh thei aneh doh le tua hi kipah jing ahin, amu jouse koma neh thei athum hitan. Hita khantouna khat jong ahung hi jeh in, kipa thu ka sei in, mabana jong ka nu le ka pa te chunga, kipa thu ka seina banin ka taona nom chu hile, ka boi jong ka boi in, chuchung chun in ka kiboisah jong ka kiboisah jui ahin. Hichea chu nao hi, hita hi eivet toupeh jing ding uvin ka kinem in, kisei hih jongle, amon abol ding hijongle, kan tem in. Tuni hung ho jouse chunga kipa thu ka sei e. Ajeh le pastor, akoi dang jong hilou, ipa, hepa jong khatvei kati jiu, khatvei le he u jong kati jiu, ipi kati diu ta, ipi ti kakou diu ta jong kahe jiu ta hiuvin. Ka kiman niu le he u kati jiu, ka kiman niu le hepa kati jiu uvin. Pastor teni chunga jong kipa thu kasei in, koima dang ahipon insung mi ngen ihiuvin, insung mi cheh ihiuvin. I program a, ihung lhahpeh jiuvin, minister in hung panpeh jiuvin nakom kipa thu kasei e. Hichan chun chai ing katin, kasei lhinglou ho. Pastor teni jong, kipatna taona jong koima dang ahipon in jo phat le, apan hin sei nante kati hi a, pastor teni introduction tabang aman hin sei nantin insung mi cheh ahi kit uvin ajo le, Pastor tua kicheina taona mang ding Reverend Demneh jong, hepa jong insung mi kikoi mong mong ahin. Amaho jong hung lha thei uvin, amahon jong phat in lahpeh jin, achung uva kipa thu kasei in. Abui jouse, kisabui jouse chunga avel in kipa thu kasei kit e. Amen. Hung kihong in phat mang nom i um le. Matah a kichai diu ahitan. Kipa umin. Phat pha eipeh u Hatchungnung Pathen avel in thangvahna kahin pe kit in. Tuni hi kei jong exchange tour a, pastoral exchange tour kache doh kah in, kaumna lang chu network abang le um ji, abang le um thei lou mun khat ahin. Kapa Lun hin, kapa Hemlun hin phone in bol ahin. Ahin, khulanga chun kakimu, kakijatu hon thei tapon. Kaloinu, pastor nu koma ana phone in. Network umna kahung um phat chun aman in phone in, He pa in hiti hin, tuni le hin kin bol ding ati, anti. Kakipah lheh jengin. Keiho hi insung khat chu kihin. Ahinla, mun chom chom, chenna mun, umna mun hi akibah talou jeh chun, amaho joh hi keihon program kanei jing teng le, kakou jing uva le hin, kanu le kapa hin, chule naote ho jong ahung jing uvin. Amaho hin program agon teng uva le hin, iti khat ham chimen theilou, ahiloule program le program kitatto khat hi ana um jingin. Tuchung chun kangaito chun akidamna a ahile lhah teitei ding chu kei le kaloinu kahung kigong lhonin. Ahinla imacha peh thei jong kanei lhon pon. Insung mi lah a chun program ang chu min chonna in nei lhon nalai uvin. Chule haoneo teni, nao teni amani kichen jong marriage in jong kana lha thei poi. Chule nao teni amani kichen in jong kana jou poi. Gal a tun jeh, jat chom chom jeh chun. Tunia cha ahin nei lhon a, nao ahin nei lhon a, kum 1 lhinna birthday ahin man lhon hi, imanpeh u hi kipa um kasa lheh jengin, chu naonu jong hi officer khat ahin, keiho dinga kipa um tah khat ahitan. Masangin Boljang kana cheng uvin, Ukhrul District, Boljang kana cheng uvin. Kana um khom uvin. Kapa Luna hin, kapa Thangneo hin, kapa Hemthang ho hi. Keiho chapang chacha kahiuvin, amaho hi alim u imu jongle kipah jing. Lunghanna jong nei khalou. Chuteng le, khosunga dinga jong chu kipana ngan beh chu ti hi jing ahi. Kanu le kapan houlimma einei ji teng le, napa te ho, na u te ho, tin amaho thusim ho eiseipeh jiuva. Kicheh tah a hinkho man uva, neh le chah kitem uva, thil phalou tampi ho jouse a kona leiset lungngaichat tampi adalhah uva, hinkho thengtah aman jing ti ho eina hil jing uve. Amaho chu example in amangin. Hiti chun hung kiche chena Pathen lungset in ima kihi jong tua hi Pathen, amaho jal a Pathen na katoh kha hi. Pathen kathangvah ahi. Hichun, ale phat chomkhat hin, phailang kollang in, ti tabang in thinglhang kacheng tauvin. Program ho um teng le chet chet in, gangtah tah in kidel lut thei poi. Tuhin, kidang tah in Pathen in na in tongin, tuni hin naote ni in program anei lhon hi kakipapi lheh in, kanao, pau, Doctor Haoneo jong hin, ama jong hin, hithei leng hin neilou hen leng, hiti tabang ho hi kin hi, kinei jing tele ti hi kadei jing. Ahile tu hin ama ahin, aloinun jong training aban chepi nalai sim be hin. Hichun achung uva kipa thu kasei uvin. Insung phabep khat kaum vang uvin, keiho insung line kavet na le hin, success ahilouleh lolhing pen ti hi ka Pa Hemlun te insung a hin akimu ne. Pathen in phatthei boh uvin. Achom chom chu kium soh kei tan. Kavet a le hin amau insung hi, ka Pa Hemlun jong kitah tah in Pathen natong in, evangelist hung hin, officer natoh masang KBC officer, aban in evangelist in hung in, evangelist a kon chun boina imacha umlou pension chan hin natong in ahi. Aban a hin, kanu Kim hi, ama hi mi simple in. Ka pachatna khat chu, lekha them tah toh nang achate ho hi, kisim, asimdoh jou pon ahi. Ama chu them oi them poi tina hilouvin, simple tah, ahivanga chu chate hi, Pathen henga atao jingin, atao lhon jingin, Langol kache ji teng le hin, itobang ham tin kaven ahile, Langol hi kipah tah in nu le pa ten Pathen ahabon uvin. Jingkah khovah lou lai in houin sunga atao uvin. Phat chomcha khat in chate ho hi nampi sung hen lang hile hoilai le mudoh thei in ahung umdoh thei uvin. Tunin kanu Kim le ka Pa Lun jong hi Pathen hatah in abon lhon in ahile, Pathen jal chun chate ho, naote ho hin natoh, natham hoitah tah in kimu thei uvin, amaho a kiumseh louvin, amouteu, kanaote hon jong Pathen jal chun service lentah tah in ahin polut peh uvin, amaho chunga tun pen kipa thu kasei e. Hiche kanu Kim kasei bang chu tuti tah, lekha them tah, hihi jongle Pathen ahabon a, chuteng le kicheh tah a hinkho inchen asem lhon a, aum jeh chun chate ho hi tuchan gei hin asemdoh thei lhon e ti hi kimun amani chunga tun pen kipa thu kasei e. Chuchu keiman chomcha kakipana kahin phon hin tin, seikhel um le kingaidam un tin chan chu tan ti kakipah e. Masan, itobang phat pha eipeuva i Pau Pathen, masapen pen in thangvahna ipeuvin, tunia keiho hi Madam Nu staff kahiuvin, kahung kim jou pouvin, hijongle, ahung kham kham kahung uvin, present jong, thil neocha khat kahin choi uvin, chuchu, kaloi ho staff hon in choipeh un tin, staff ho jong aumna mun cheh uva hung ding leu chun phante, loite ho jong hung ding uvin lang, teng le gift jong hin choi, hung choi uvin lang, hilang ahin, ahung thei thei lang ahung leu chun phante. Kipa um e, Choihoi birthday a kei jong hilai kadin thei hi, avel avel in Pathen kathangvah in, ama jong Pathen in damtheina pen tin, chuteng le hung nungah in tin, Pathen in amakho umpi jing hen, ching jing hen ti chu kadeisahna kaga lhan ahi e. Ni jong asapon, go jong ajopon, anom mama jingin weather jong hi, kipa um mama jingin Pathen in eiho phatthei boh e ti chu, kaga tahdoh kit in tin. Loite ho, staff ho, ahung thei thei hung un la lim le kilai ding un. Je present neocha hi, present neocha hi, naosen in la thei hi in tin. Anu le pan hung lahpeh le phante. Sir pa le madam in hung lahpeh le phante. Achaina lam in mano tau hitin tun, special number achaina dingin nungah Jokim in la khat hin sahpeh utin, chujou tengle kipa thuseina Doctor Haoneo Haokip aman aphat in kilah intin. Chujou le kikhenna le ankong sokhomna taona, Reverend Demneh Doungel aman in lahpeh diu hinte. Hello, hello. Kisun ma lou kahin sah ding, kahin sah hile, nahin hethem lou kahe, Pathen vahchoina dingin, deisahna ti la kahin sah ding ahi. Deisahna nei chan u. Pathen in phatthei boh peh tahen. Choila ngaitah isah peh nunga jokim avelin kipa thu isei uvin, tun kipa thu seina phat. Penin tabang phat pha eipeu a Pa Pathen thangvahna peuvin ahi. Tuni hitabang lunggel a, ana kigel a, hitabang a pen le tui a ana kisei chu Pathen lungset jal in hichu mu thei in aum in, chutoh kilhon chun tuni a, adeh a, naote ni in, Lai Gilgal masapen, Kimchoihoi, first birthday, hiche program kipapina dinga ahin tep loi le gol te ho jouse ahi, chukit le chulanga ana hung tou, jaum tah Minister, tuna eipanpi u Pa Reverend Thangsei ahin, chukit le taona, kipatna taona eina manpi uva, keiho dinga jong ka u Reverend Thangmang Haokip ahin, achaina aban le kikhenna taona eina pe diu ka pa Reverend Demne ahin. Chukit le hung kikhom mite ho jouse, tichun aboncha chung uva avel avel in kipa thu kahin phong in ahi. Ajeh a, Chochoi nun ahin sei ma banga chu, tuni program pa hi, kei jong kaboina khat a, keima natohna dungjuiyin kaboi khop seh in ahi tichun, imacha chu kaboipi man pon, sei ma bangin, insung mite ho adang adang, adeh a, apa ahin, chukit le anite ho ahin, chukit le kanu le kapa te ho, chukit le adang dang ho hung kivaipohna ahi. Tuni chulai kahung din hi, insung mi upa hina dol a kahung din hi di dan hin tin. Ipi hile, aboncha chung uva avel uvin kipa thu kahin sei kit in. Hitabanga, chulai a, katouna chun, kipa nikho hijongle, khat ihung kipat u, ol ol in kalung ahung kipe in, hoiya pat a, huin ahin poh ham, kahepon. Kalunggel hi ahung kilang, ahung kidang hut jingin. Thil umchan hi kagel a hile, leiset kivaipeh dan hi kavet a le, keiho hin, chulai a hin, Geljang Resort mun a hin, birthday ti ho vang hiti tabang program hi kimang inte ti hi, imanga jong ni kimat lou. Igelna pang lou hel thil khat chu ahi na hinla. Leiset ahung kipei le, thu le la ahung mai le hiti hin, thu le la ho aboi jeh in, in le lou ho alanggol a ahung kidalhan ahile. Hiti chun, hiche lai a kin nei thei ding a kium in. Chu jouse chungchon a chun, sei ma bangin, gentheina hahsatna tamtah ho chungchon a, Pathen phattheina ho, adeh a tuni, chanu Kimchoihoi apenna, kum khat lhinna, imu thei ho. Chukit le adang dang jong tamtah aumin Pathen malsomna simjing thei a kaum jiuvin, Pathen avel avel in kathangvah kit in, Psalms 121, hiche program a hung kidah bangin, keiho insunga dinga Bible verse khat chu ahi. Hiche jouse hi hoiya kona hung ham ti pa hi. Avel in tunin Pathen a kona ahi ti chu avel a kahin phondoh kit hihen lang. Adang kache be masangin tuni a kin thempu a eipanpi u Pu Reverend Thangsei Haokip, aphat manlu tamtah, hitabanga kanu jong ahung hi in, tabanga phat man tamtah ahin lah phat lhon a, hiche lai a chanu vangthumpehna le tilkhouna ahung nei lhon jal in, insung miten jong kipa thu kasei jing seu hilouvin, kipa thilpeh neokhat kapeh nom uvin, Chongboi toh, choi hung tin, hung nu toh, hung khan lang, pa jong, mala hung dingdoh in tin, kin neokhat cha khat nei vinge. Vahchoi la ngaitah eisahpeh u nungah Jokim ahin, chukit le Nu Hoineo Caroline, amani jong chulanga hung ding lhoh hen lang. Chochoi nu in kipa thilpeh neocha hijongle. Insung mi hin, Jokim hi kapa neocha ahin, Caroline hile katehpu neo mo ahin na. Chuchu, insung mi hi bol lou ding tile apa in, kakigot lou hin apa in, Acha donna diu beh ati. Cheng chu hihen lang thilpehna, seima bangin tuni kin hi, ajo a kan seima bangin naote nin amani, ta chu kou thei jouse hi amani nan kou khat cha kahetpeh lou ahin, akikou jouse jong hi seima banga insung mi lah a jong, ahilouleh loi le gol lah a jong hita chu alu mong mong ti ding ahitan tin. Hiche chu nangho jouse chunga abel in kipa thu kahin sei kit in, chukit le phat chomkhat kahin lah ding ahin, seima bangin, tuni first birthday ahin, chuchung chona jong chun ajo a kahin seima bang, kahin seipa chu hin jop kit tale, insunga dinga hi, ajo a kou mangin aseima bangin, kapate, kapute hi Ukhrul Poljanga hung khosa ahin. Abana, phaiya kahung khosa uvin, tuhin keiho khang ahin Lamka a kahung uvin. Tuhi aban next generation hi thil hi akisei thei pon, hoilai a kimang ding ham na. Akisei, tuchung gal jeh hin kanu neo te ho jong, a family uva Delhi gapha khalou, nop a da Delhi gapha u ahin. Hitabang chun tamtah lekha sim ho jong, aite a gampam a lekha sim lou ding jong, tua hi South India lang ahilouleh US ho geiya gache a lekha sim na gatong ti tamtah umin, akeiho jong tema banga chu, hiche lai hitabang Geljang Resort ti ho tabang hi ana kigel phalou hi, tabanga birthday ho manna dinga ahile thil ho akipei pei in, Pathen program dungjui chun hiti chun, hiche laiya ahung kikhat na hi chu jouse hi Pathen program hi ti chu avel a kahin phondoh nom ahin. Chuban le, seibangin Choichoi jong hi first birthday ahina chung chuna, keiho insung kiti le, pasal langa dinga hi, kanu le kapa dinga jong atu masapen ahi kit na. A first birthday ahin, insunga dinga jong, anumei lang chu kisim da ta di hen lang le, pasal la dinga chu atu masapen ahi jeh a chu. Plus, tabanga hi, hitabanga outdoor, ahilouleh resort center tabanga birthday kiman masapen ahin. There's a first time for everything ati dan in keiho insunga dinga jong hitabanga thil kibol, kigong ho hi insunga ding jong hi amasapen ahi. Hitabang chun, kipa thu avel a, ahung lhahpi ho jouse chunga jong avel a kipa thu kahin sei kit ahi hen lang. Chubana, tunia program a hung pang kiti le, conduct a ipanpi u hin pan kati. Ama hi kaloinu ahin, ama jong Agartala a pat a hung ahi. Anu len ahin, tunia dinga aman jong kachu conduct phatah a ilahpi uvin, abana, tuni hiche Geljang Resort neite jong hitabanga chu amun jong hi insung mi mama hin lama sei dinga, amaho jong chunga jong hitabanga kin, mun hoitah ana semdoh uva, tah kin la jong iman thei ho jal in jong amaho chunga kipa thu sei uvin, aban le, ajo a seima bangin program a hin in chunga lasa, minister a ipanpi u, Reverend Pu ahin, chukit le, kipatna taona, Reverend Thangmang ahin, chule kipat kikhenna taona imanpi diu, kapa Reverend Demni, amateni chunga jong avel in kipa thu kahin sei kit in, insung mite thalheng in. Chule, vahchoina hinsa, ajo a Chombon in sei banga nungah Jokim, ama hi, apanu neo, apa neo cha ahin, chukit le Hoineo, ama hile, kei kanaopa loinu ahi kit in, insunga kamou neo ahi kit in, amani chunga jong, Pathen, amani chunga jong, kipa thu kahin sei kit in, chukit le, ajo a Choichoi nu jong ahin sei in, chulai a birthday cake kitung hiche toh hin, cupcake ho jouse hi abona insunga tunia Kimchoi hoi dinga aninu, na, aninu khat bou kanei u ahin, keiho dinga kasopiu numei khat bou. Khatvei hung dingdoh lhon ta diu le, Thithem le Gogo khatvei. Eiho le ho ga kipho u te chomkhat. Achate ho la um a. Hung u go khatvei. Keiho dinga insunga numei chang khat seh ahin, keiho insunga hin. Kapate ho hi mi thum ahiuvin, insung pate thum lah hin numei chang khat seh seh kanei uvin. Golu tah a kanei soh kei u ahin. Insung jong ngailu thei mama uvin. Ajo a Chongboi in asei ma banga, Motbung a pat a, chuti ahin kilah uva, ta hi Tiger Road iti uvam, German Road iti uvam, cha hung kihot to cha uva hung noi. Ahung lhun chomkhat nomtah in mang naute katiu le, ada kei in thil la lo jouse in kipu a. Hita chu jan lha jong chu pung jan a kichai hom kahepoi. Amaho hi hiuvin, Hego ahin, tutua Kangpokpi IDBI a bank manager a pohpi hin, kanao Thithem ahin, chuteng le Agun, alenpen hin, abana Amichan, abana Lunvang ho ahin a, kipah ume, tou tah, nung chi kitao tile. Tabanga chu insung khohsah tah a panlahna jal uvin, Thithem ahin, Hego hin, chate ho chunga jong kipa thu kahin sei kit uve. Abana, sei bangin, cheng chu hihen lang kipa thu kahin seina, kipa thu kisei ahile, akim lou, avat aum teitei jin, chuban le tunia catering eibolpeh u jong hi keiho insung mi kiti le Langol a keiho houbung mama, kaveng mama u ana hi kit in, galjam jeh a, chulanga hung kichonna tua hi, chulanga hi business neokhat set up abol le amahon jong, tabang kipah tah a, katepnau eisanpeh uva, an me, bu le me twitah eihonpeh u ahin, chujou phat le kikhen jou le ineh kit uvin tin, amaho chunga jong kipa thu seiuvin, abana achaina dingin, sei dinga, kipa thu sei dinga lom ahi a kasei hai, ti ho jouse chunga jong naboncha chunga kipa thu kahin sei e, ti mai ute. Chu hihen lang, ahung vailhung ho la um nalai jin, kho hi be. Kipa umin, chomcha kipa thu seina kana nei chan chu hihen lang, kikhen khen le, ahung jouse tunia ngailut tah ahung ho jouse na phat mantam tah nan kai keu ban ahung u ahin, chulai a keiho insung hiti tan tin, kahin arrange u. Keiho hon le, keiho bol chu hita hih jongle, keiho hon, keiho khat sem dan a nalou a twitah a, neh soh kei diu chu avel a, achaina a kitepnau hihen lang. A menu hi ahile vohsa aumin, nga aumin, asa aumin. Chudungjuia chu ineh thei cheh u chu, ati hitan tin. Hichu chu hihen lang, seima bangin avel avel in, Pathen kipana, Pathen thangvahna ipeuvin, chukit le tunia khom jouse hin aboncha chung uva, avel in kipa thu insung mi thakhel in, keima mi upa, insung mi upa hin alang kahin sei in, seival seikhel aum le, Pathen min in kingaidam taute, hichan chu hitan tin, kakipah e. Apalin, Choineo Apalin in kipa thu seina phat ahin lah toh kilhonin, tuin kikhenna le ankong sokhomna taona, Reverend Demne Doungel ama in phat in lahpeh diu ahi. Ahenga taona hin nei inge kati. Vana um ka Pau Pathen, na kitahna le na phatna ka chung uva nisa bangin na satsah in, tunin Pakai, hiche naosen Kimchoihoi, apenna pana tuni kum khat lhinna, a birthday kin hi, abul a pat achai chan gei, boina hahsatna umlouva, kipah tah le lolhing tah a chai thei a nei koi tah jeh uvin, ka dinguva na phatna jeh in na koma kipa thu sangtah in kahin phong u ahi. Pakai, hiche toh kilhon a chun, kipana jal in insung miten jong ankong ahin gong uvin, hiche jong hi ngailutna jal a akou, sopi u le nao cheng toh hin umkhom a hin nekhom ding kahiuvin, tahsa dinga jong thisan le peh le gou a pat a, damtheina phattheina hi a, lhagao lama jong Pakai, nangma lungdei hetdoh jing theina, china lhohbua pan theina dingin, ka neh ka don ding ho jong, lungset tah a phatthei boh din na koma ka taovin ahi. An kahin neh jou teng uleh, hilai muna kona hi in mun chet jouna hung kikhendoh kit ding kahiuvin, ka chena mun chet uva jong Pakai, mihem phalou, ganhing phalou, natna phalou, accident toh theina ho toh nangin nei chomkhat uvin lang, dam le bitna in mun neipui lhungche ding uvin, na lungsetna khut a kivopsahna nga ka taove. Loupina chonna nangma changin lang, ka taonau phatthei boh dingin, Eihuhhingpau Jesu mina nakoma kathum u ahi. Amen.